give me the money. You see? Ayamona dey give me. E dey run. Leave PUC here. Leave PUC. I want to carry the money. Okay, now make you come my side, come stay. You see, you say you no go. Okay, now make you come mom side. At least dem go fear your mama to come that place. You say you no go go. Wetin, something do here now? Wetin you dey expect? Na house I wan dey. Na here you go dey when problem dey for this side house. Follow your mom go her place. When you dey there, if you treat yourself finish, come back your house. Your house no dey I don't know what that person dey chop. Wetin dey tell me now? Your house dey chop your house. Make this thing no dey escalate. This thing dey eat your legs. Before you go now, this thing go worse pass like this. See me o. Eh? Now when this thing dey, when this thing never too go far now, come follow your mama now, make we dey go now. See, na wetin I dey try dey tell you be this. If I don tell you say make you come my side, come stay. You talk say you no go come. You dey cry. Bro, what if as you dey for this house now, say God forbid now, say something wan do you? If aunty no come, your mama no come, me you no come. But wetin you dey expect? Wetin you dey expect? We dey try possible ways make you for dey alright. You see say one day here. Follow my brother now. Carry your baby, busy carry you now. I don go drop you for busy side. Finish. Busy, come tell say make him dey go. No dey talk to am too much. If na busy now, he go dey here. He say he no go go. See, e get wetin I wan tell you, make you know. You see this life wey be say we dey live, no be two. I dey tell you something. This life wey be say we dey live like this, no be two. Your mom see now, everybody dey find way make you do alright. You no go gree wan hear wetin person dey talk. You no go gree wan hear wetin person dey talk. If something come do you now, you come dey as if person, nobody dey wey be say go advise you. Okay. See this boy next wey him go do. These people go do something. These people go do something, yeah. Yeah? These people go do something, yeah. I dey tell you. Na the thing wetin I dey pass through wey used to dey, na dey see am. Busy, na dey see am. I dey see, no be na same thing I be say I dey try tell am. If person now dey try advise you now, you no go gree. You no go hear. Okay, now this man na busy, my brother. You say he busy, aunty busy no dey hear something. This man now wey come here now, wey be say follow your mother, you no go follow your mother. Make my phone, my brother carry you say you no go. Mary go dey my house. Na only Mary go dey here. If I follow you dey here, na that boy fit come here injure me as I carry that thing. Me, I no get strength o. I no get strength. Bro, I no like all this kind of thing. If person dey look am, go carry this boy next wey go dey. As that man say na next week wey he go come treat you again. Na like this e go dey. Aunty, no be next week, until I see the money, na him go fit come. Na wetin he talk? I no get the money. I go borrow money. Mary, see wetin dey happen. You go dey, na only you go dey here. Keep quiet, Joe. What I'm saying, make dem leave. This boy, you see this boy. Mommy, see wetin happen. No be too much something. We go dey here wan drag this thing for now to tomorrow. You see now, no go ever gree say he wan follow us. He no go ever gree. Hello. The only thing wey dey be say we go try, we go carry am. Anywhere e wan be, we go carry am, make him dey come your side. Because this person no wan dey my side. He no go gree. Na him dey with you. See, say na me get, na me hold him phone. Everybody now just dey call, dey complain. You see, you see, you see. Why you say pity for yourself coming now? Ihe nke agwụla m ike. See wetin dey do you. See wetin dey do you yesterday. See wetin happen yesterday. For money wey I go borrow, wey dem use rub am this thing for, make the thing no dey inch, you don come scatter. You see, you see. Which kind thing be this one na? I no get much to talk. Say I wan just talk o. See, Muna, Muna, na me and Muna, na me. I leave Muna. I leave, no, I leave Muna. Muna, biko, Muna come help me talk to Yusi na. I don try for Yusi. I leave Muna. Eh, Muna come help me. Rush dey come here. Muna, no be see your friend. Thank God say me and you talk this thing for life for morning. I tell you say make you rush come out here. Make you come see. Wetin be all this one? See Yusi. You see. See Yusi. Dey treat am, make the person come down. See Muna. You dey hear me? Dey hear. Wetin dey result to all this school? Which kind problem with this one? Na wetin dey result to all this thing na? You no dey hear. I say make you come. The house no dey run. Yeah, no wonder. I wonder. Biko, hepụkwa na mụ. Yusi, hepụtakwa na mụ. See your mother dey beg you. You like as your mother dey, or you like as I dey dey suffer? My head. Mary, I don't know, make your mom say una go inside, make una carry him bag. Make we go find. I don arrange am. I don arrange am. Go bring the bag, bring the bag come out. All this kind thing na wetin person dey like. You dey Say na how, wetin cause this rubbish? Wetin come dey cause this kind rubbish? Na that clever o. Say him go do love o, him go do juju, make him love am. You no know say the thing go turn to cripple. Omo, bro. Him go do juju, make Yusi love am. You know say him go wear my brother thing. Na me first start o. He say go use my brother write petition. Dey give am. Na that girl. Busy, oh, wey busy dey say whether na goat, abi na yam, abi na. Na the girl. Dey mention Benz. I think na play play something. I wan say this don reach like which kind of be this one? As Busy carry am, him go sign say him no go near Busy again. Na him turn to Yusi. No, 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 no. Yusi. Yusi. Oga, stand up. No do this kind, no dey do this thing. Stand, stand first. Where the girl dey sef? I no know. I no know. As him brother don comot, I no know wetin else wey that boy. I no wan just talk. I no know who go release those people from station. I no know. He say him brother get hand. Him brother get hand. Say place wey we go drop am. Say he no know say him brother get hand. Say him brother get hand. Say even if I lock am tomorrow, kwa say they go still come out. Him brother get hand. Him brother get hand. Even if you lock am tomorrow, he go still come out. See, I don't, all this na made up. See, at this point in time, maybe that one dey. Make we find way carry Yusi go him mama house, make dem take am. I don pack the bag. I wan book boat, make boat come carry am. Because this thing dey very painful. Dem talk say make dem find way treat you. Dem talk say make e dey for here. Na here you wan dey receive treatment. Wait, Muna, see wetin go happen now. Make we go find cab, make we carry this guy, make we comot here. Na here you wan dey receive treatment. See your mama, you no dey reason your mama. Na you be first son o. Na you be first son o. If anything happen to you, na wetin go happen to the rest? Remember say you get siblings o. Yeah, go take care of o. There dey play. Muna go help me go carry cap come. Go carry, go carry, go carry cap come. Muna no. Na all this kind of thing I no dey like. I want to carry am go to my house. All this kind of thing, na this kind of thing I no dey like. I want to carry am keep my house. See this boy useless bolo. I go burn this bolo. If you see this bolo, I go burn this bolo. I go burn this bolo. I want to carry am. I want to carry a drug. We don't have that kind of money that the man was saying. We don't have the money. I don't have the money. Where the man come dey? The man don go back. The man don go back. Oh God, I want to carry you and go to my house. Busy, because I want to carry you go to my house. Never tell me that rubbish. Make dem carry go your man house. Abeg, abeg, carry am, carry am. I want to carry you go. Make you go stay for months inside. Oh God, you are calling me back to my house. I'm carrying you right now. What are you? Oh, I don't even tell me go call you drop. See, make I tell you something. Biko, you see, biko. Make I tell you something. Biko, no one, biko. Me and you know very well. See, Chineke, what of if you see dey this house, driver or him brother go come. Dem go do you something wey be say you see your two leg, you no fit use am waka again. If you know wetin dey okay, I go carry you make you go your mama side go stay. See, just no one dey my side. Mommy, wait. Busy, if you go fit carry am, make you carry am go your own side. You go go use your busy side if you go. I go carry you, bro. What you wan tell me? You no go dey for this house. You go dey with the busy na. Dey with the busy. They don see am. They don see am. Whether the clever don see am. Mommy, I go carry this guy comot. I go carry this guy comot here today. Today. Come, no go get here today. Go inside and pack his bag. Pack him bag. Pack him. Pack him clothes. Pack him clothes. No dey go here. You no dey go here. Pack him clothes. Pack him clothes. Wait, wait, wait. Oh my God, you see, you no wan go anywhere until something don do you.